Et gëtt esou Bicher iwwer Weltreliounen, wou dann gesot gëtt, praktesch all d'Relioune si d'selwecht, si gleewen all un iergendee Gott an all Richtungen an de Reliounen hunn esou hir Bicher, zum Beispill d'Zeugen Jehovas, déi hunn jo hir Bibel an dann gëtt et d'Judden, déi hunn zum Beispill d'Léier vum Moses an an d'Aalt Testament an am Islam hunn se de Koran an d'Chrëschten, déi hunn dann d'Aalt Testament an d'Neit Testament. Also eigentlech sinn all d'Reliounen dat selwecht. Mee ass dat wierklech esou? Wat ass den Ënnerscheed zwëschen dem Glawen un d'Bibel an deenen anere Reliounen oder Sekten? An den Ënnerscheed ass eigentlech relativ einfach. A Jean Kapitel 1 Vers 14 am Ufank steet, D'Wuert ass Mënsch ginn an huet ënnert eis gewunnt. Den Ënnerscheed ass, an alle Reliounen, an alle Sekten huet Gott sech net fir d'Mënschen um Schluss interesséiert. Am Chrëschtentum, am Glawen un d'Bibel, ass Gott selwer Mënsch ginn an dem, am Jesus Christus. Hien ass op dës Welt komm, well e wollt a Relatioun komme mat eis Mënschen. An dat ass bis haut méiglech fir deen, deen un de Jesus gleeft. Dat ass den Ënnerscheed zwëschen all de Reliounen an dem Glawen un de Jesus Christus aus der Bibel.